Dèní rá tiqkvt shvngø̀mré ò shá rà we dang dvtit tvle we tø̀ taqkèní pvmvrà wvng nø tø̀ìe. Màti 28 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Màko 16 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Luka 24 tut 1 ciq kèní 12 ciq nvng Yohan 20 tut 1 ciq kèní 10 ciq yv́ng vbá we Vkàng Yesu zúná mì we dang dvtit tvlelv́m íe. Vkàng Yesu kadø zun yv̀ngì we nø kagǿí gø mvyv̀ng yv̀ngò. Shànshér kàru vrù yv̀ngì we coqcv́n vbì pèí gø kadø zun yv̀ngì we wa nø màrù yv̀ngò. Nalni nv̀mlat ni taq shv́ng mvgá ga dvgv̀m bv́ngkà vtan we wa we svng coqcv́n vbì pèí gø shvkse wáshì nø vrù yv̀ngà we yv́ng lúnshìe. Vkàng Yesu zun lúngì we rvtø̀ chv̀nvnv́n nv̀mnǿ vshè weí vsùng we cø̀lcèrì shvngbe kayv́ng mayv́ng máshì yv̀ngì. Cø̀lcèrìí nø yamvbønrì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtá yv̀ngà. Svmarérì tiqmaq nø ngúrcì lv̀ngshì nø dvgv̀m svng dì bǿì. Iwe Magdala Mari nø dvgv̀m yv́ng svng ang vzv̀ng tuq bǿì we dvgv̀m shø lúngkùm nø kukaq tvríshì we svng angí yv̀ng bǿà. Iwe vdùng svng ang gungá mì nìnø vkàngpè vnvng mvyv̀ngò. Vnvng møqò we cø̀mbv̀n móng vyvl we svng yv̀ngò we. Angmaq nø welòng rvt nøt dvshà lv̀ngí kùshùrshùr wa kvlv̀ng we belaq móng gwàshì we vsvng vní gǿ angmaq shvnvng yv́ng svng rip daqì we yv̀ng bǿà. Yarì shvngbe coqcv́nrì svng dvtá bǿà kvt Piter tv̀mbúng nø lúngdùng dvgv̀m svng vjèrv́m mì. Ang ngúshì nø vdùngrv́m svng dvjaqò ni nø vkàngpè vnvng svng døpmvpma we vzilaq tun vyv́lshì daq we svng yv̀ngò we. Wervt ang kvlv̀ng nø coqcv́nrì shvngbe svng vkàngpè Yesu jøngjǿng ni zune wa lòng svng dvtá bǿà. Emaus svng di we coqcv́n vní pè yv́ng gø vkàngpè Yesu dvtánshì we svng angmaqí shá bǿà. Nøngmaq rvcv́ngcèrì shvngbe gø vkàngpè Yesu zun we svng shvkse wáshìlv́m vring mvyǿnge. Shvngø̀mré ò shá rà we dang dvtit tvle we tø̀ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà.